Počkaj. Ty. Debil. Pán chirurg. Chirurgia slabé slovo, sadomaso. Čukni. To bolo kruté. Sa mal rovno chloroform dať. Oj, to bude nechutné. Tak ho nepovej. Dobre to máš. Ne, nevidím. Ale to tiež dobre to je. Asi hejde. Nerob tento. Už sa stal ten rozličím. Ešte nie. Ešte ani náhodou. Ešte maturuje ten chirurg. Teraz budem vrešťať ako vode, čo? Ne, ty si ešte... Bože, a ja ty si boje. Vonku? To je jedno. Môžem? Počkaj, no. Ježi. Už. Žiješ? Aj, žijem. Nebež. Dobre, tam si to nechám. Boli. Kosa. Aj nebude. Aha. A ja si dám. Bolí. Kosa. Au. Mi to je stalo. Aha. No, máš to tam. Hej? Mhm. Kosa. Ale správať budem, ty hajzer. Teď si to zašibuj si. Ešte si to ideš prepikovať? Nie. To je za to. Ukáž. No to hrozné. Kurva. Sadnúť si. Môžem ti. Ne, nejdeme. Díky. Kosa. 3 dní ma zajebe, no nevadí. Ukáž sa.